Mi, eunteuk sigohlom tatraweh phon geutanyoe di Aceh na saboh keubiasaan dan nyan kon huköm. Saboh keubiasaan di Aceh yaitu na nyang namanya uroe mak meugang. Pakon geuboh nan di ureuëng syik jameun mak meugang? Mungkin uroe mak meugang bak uroe nyan nyoe beutingat keu mak teuh. Hana geuboh nan ayah meugang. Uroe mak meugang. Ilôn khang meunan, karena di ureuëng Aceh nyoe tiep-tiep geuboh nan teungku uteuen kot. Ci neumita seujarah pakon geuboh nan uteuen kot, mungkin nyoe uteuen. Meukot bacut. Hana eu seudeukah na meukot teuk. Di ureuëng Aceh watée geuboh nan teungku, neukalon teungku, pakon geuboh nan Bireuen teungku. Neukalon, pakon geuboh nan Bireuen. Watée raja geulewat, ikheun lé peungawal, "Biruweueng, biruweueng, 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 biruweueng." Biruweueng teungku, yue biruweueng keu raja. Hai pike di ureuëng Aceh keu yue Bireuen. Ku biruweueng, biruweueng. Nyan na seujarah teungku meunandum teungku. Lhokseumawe teungku. Asal kata jih Teluk Samawi. Lhoksukon, lam lhok itimoh boh sukon. Sang meunan. Lôn na ureuëng puji ya. Ganti beungèh walau sukon. Tapi gampông lôn beutôi teungku, Alue Bukét, Alue Bukét. Hinan na alue teungoh-teungoh gampông nyang ié jih dari bukét teungku. Maka geuboh nan Alue Bukét. Ureuëng tuha jameun carông-carông teungku. Ureuëng jinoe hana carông teungku. Pidie, pemekaran, Pidie Jaya. Hana carông, ureuëng tuha jameun cit galak. I Seunudon na nan gampông Cot Kafiratun. Cot Kafiratun Seunudon. Lôn tanyong, pakon geuboh nan Cot Kafiratun? Karena na saboh cot jameun ipiôh Belanda inan. Belanda kafé. Geuboh lah nan Cot Kafiratun. I Lhoksukon tamong u dalam na saboh teumpat nan nyan Krueng Krek. Nyan Krueng Krek. Lôn tanyong pakon Krueng Krek? Inan na krueng, nyang krueng nyan jameun na imanoe awak-awak trok pane-pane imanoe. Ilôn. Deuh. Lôn na kupeugah pura deuh. Maka geuboh nan Krueng Krek, mungken nyang deuh boh krek, mungken. Trok keunan ureuëng jameun. Maka ureuëng jameun cukup carông-carông. Ni habis sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya Allah bak uroe mak meugang eunteuk, geutanyoe ka keubiasaan ureuëng Aceh, tabloe eungkot, eungkot, eungkot sie. Insya Allah, ni, neukalon keunoe. Eungkot sie tabloe, kemudian tapeugét keu kuah rendang. Na nyang tapeugét masak putéh, na nyang tacroh, na nyang tapeugét meunoe, tapeugét meudeh. Tapi nyang paleng mulia bak uroe nyan teungku, bék sampai di sampéng rumoh tanyoe. Lakée meu'ah, na aneuëk yatim rhot ie mata gara-gara bée eungkot sie bak rumoh tanyoe. Bak rumoh tanyoe tabloe eungkot sie 3 kilo, takheun bak peurumoh teuh, "Adék, ilôn hawa kusi putéh, Dék." Ikheun di aneuëk, "Mama, adék rendang lah." Ikheun di aneuëk nyang ubeut teuk-teuk, "Ma, adék masak kecap ya. Adék nggak suka rendang sama si putéh, eh. Adék masak rendang aja, masak kecap aja." Gét, peugét dah geutanyoe mi. Watée teungoh tapeugét mi, meukusyuk bée. Di sampéng geutanyoe peuleuheun teungku, na aneuëk yatim. Di sampéng geutanyoe peuleuheun teungku, na ureuëng gasien nyang hana geubloe sapeue. Kadang-kadang cit geukheun, "Ah, bang, na péng bacut ureuëng bloe eungkot sie sikilo." "Alah hai dék hai, eungkot sie dék kan kalau pat deungoe-deungoe na 160 dék. Ilôn cit na péng sagai 40 ribée, kajak meunoe siat u pasai Cunda na kabloe mantong eungkot surée saboh, ci cit eungkot sie dék." "Kajak lah bang, kujak keunan mantong bang, pura tapeugét bang." "Oh, tapeugét aju." Icok di aneuëk watée ipajoh, aneuëk gasien nyan, aneuëk yatim nyan, klak. "Mak, tak gura nyoe eungkot sie nyoe keu mak." Kheun mak, "Meunoe nyak, nyan eungkot sie zaman sekarang nyak." "Kon nyoe lagée eungkot surée keu mak." "Memang eungkot surée, keu peugah eungkot sie nyan." Icôm bée eungkot sie kheun mak, teuh hawa eungkot sie mak. Uroe jih mak watée mantong na ayah keu. 3 kilo juga geubloe. Ayah hana lé mak. Meuninggai. Idéh pih hana meukawen lé. Mak, ilôn hawa eungkot sie mak. Geusyik ho mak. Keupeue dek dan nyang geusyik kan? Tam nyan na geusyik, na geujok sikilo. Patéh na geujok tam beutôi geusyik sikilo man. Patéh na geujok jameun. Patéh keuneuk ék sagai nyan patéh na lom. Mak, lôn hawa eungkot sie. Mi, deungoe keunoe. Geupeugah Nabi apabila nyoe tatagun kuah sie. Nah, geupeugah contoh Nabi, ha ék tabi eungkot sie, geuyue peuleueh kuah, kuah tajok u sampéng. Bék sampai tapajoh makanan di nyoe diklik ureuëng sampéng rumoh. Bila peureulée bak uroe nyan ni, neukheun lagée bunoe na aneuk yatim sikureueng droe lam duson nyoe. Paleng kureueng neukheun, "Dek, dek, ikah lhée droe teuk pajoh bu bak ibu beuh, neubi ni." Aneuk yatim nyoe tamong rumoh droe pajoh bu, neupeuduek inan beuleu makanan, neubloe buboh rambot, bloe buboh limong, neubloe buboh salak. Neuk, nyoe beuhabéh, enteuk meuhana habéh, ibu bungkôh, ibu puwoe, beureukat geubri di Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyan bék sampai geutanyoe mi nyang kaya deuh kaya. Di Aceh ka deuh uroe nyoe, nyang kaya makin kaya, nyang gasien makin meulipat. Ureuëng-ureuëng gasien ku hai geupike sapeue peude. Maka di ureuëng gasien uroe nyoe timbul pencurian-pencurian. Di ureuëng gasien timbul macam-macam buet-buet nyang hana gét, pakon pruet hana troe. Tapi di ureuëng kaya makin le, makin le laju. Nyang troe-troe laju, nyang jeuet korupsi-korupsi laju, nyang pajoh atra gob, pajoh atra gob, nyang koh atra gob, koh atra gob, nyang gidang atra gob, gidang atra gob laju. Nyang meugidang kulipéh laju, nyang meugidang teubi nyan. Maka mi, geutanyoe bak uroe nyan teuk, paleng kureueng adak 2 kilo tabloe eungkôt sie. Ka, ureuëng sampéng rumoh, "Teungku, ilôn na mak aku Teungku mantong tinggai, kiban kujok eungkôt sie Teungku, tapi han lewat lé Teungku, umu mak ka 80 thon, bék jok eungkôt sie, jok péng mantong." Bék tabloe eungkôt sie pi keumah dari han, dari han tak kal. Jeuet tapuwoe keu ureuëng syik, asoe peue kheun inoe, asoe babah. Asoe babah nyang leumbut nyan lheueh tatagon tapuwoe keu ureuëng syik tu. Keuteunang até ureuëng syik uroe mak meugang. Jameun geutagon geutanyoe, ilôn teuingat that jameun watée mak meugang. Geukheun Junaidi, malam geukheun Junaidi, nalông Junaidi, Junaidi, Junaidi singoh, peue hawa, ilôn tapi kupeugah bak mak, ilôn mak masak putéh hawa, bukan lagée ayah, gobnyan hawa geuh nyang keueng-keueng, ilôn hawa masak putéh mak. Gét, Junaidi mak tagun masak putéh singoh. Seb bahagia laju. Maka watée uroe mak meugang, watée ureuëng syik teuka tuha, tanyoe nyang balek jak intat keu ureuëng syik, paleng kureueng beuna masak putéh bacut, beuna ata goreng bacut, beuna rendang bacut, taintat bak ureuëng syik, kok seunang até. Ureuëng sampéng rumoh bahagia, ureuëng syik keu bahagia bak uroe mak meugang. Nyang kaya-kaya bék kri, bék ulok-ulok. Nyang keu nyoe ureuëng gasien. Watée takheun keu ureuëng kaya, ureuëng gasien. Ureuëng gasien jih. Nyan ureuëng kaya bék ulok-ulok ureuëng kaya. Ureuëng kaya geubri harta di Allah dan teuma akan geulakée peutanggongjawaban harta di Allah Subhanahu wa Taala. Dumpeue mantong nyang na bak geutanyoe uroe nyoe geulakée peutanggongjawaban di Allah singoh. Ikah jameun kubi harta, ho ka pakai harta nyan. Geukheun bak Teungku Junaidi, "Junaidi, ka kubi iéleumé, ho ka pakai iéleumé nyan?" Buat dakwah, na ibayeue péng? Na. Na ikhlas ka? Oh. Hana doa. Adak teungku-teungku dakwah lom teuikhlas na. Nyan geuharab keu péng, geupike keu péng. Man droe Teungku Junaidi na harab keu péng? Lôn hana. Ilôn nyang geujok kucok. Hanjeuet tulak abah. Maka abah hanjeuet jok kan? Cok. Abah meuseudeukah keu lôn. Tulak seudeukah makruh. Mami hana geujok, kupreh. Oh, hana, hana dua preh. Mi habis sekalian ni. Ureuëng kaya bék ulok-ulok geutanyong harta nyan singoh, ureuëng meuiéleumé geutanyong iéleumé ho taba. Bahkan ureuëng hana sapeue anggota-anggota tuboh geutanyong. Nyoe jaroe ho ka pakai jameun watée kubi, mata ho ka pakai, ikah hana aneuk muda kacok jaroe gadoh ka meu'en chip beutôi. Meuri ka. Muka-muka skater. Jadi, ayo, jadi muda tanyoe uroe nyoe ka lalo. Neu Cina carông deh, ka kalon. Hai. Cina carông that. I Cina nyan kan, ipeugét bak chip nyan na iboh seudeukah. Di ureuëng-ureuëng tanyoe watée geu-eu seudeukah, kuci peugah hareuem na seudeukah ke? Dua uroe teuk nyang yo deungoe kon seudeukah, igantoe seudeukah zakeuet deungoe. Dek, hai, meunyoe nyang bloe peubloe chip, lakée meu'ah. Bloe peubloe chip hareuem. Kah lagée bloe ka peubloe sibui nyoe. Teungku ilôn hana peubloe, teungku meu'en keu galak teungku. Meu'en keu galak habéh watée hana muphom urusan, laloe hana, hana muphom urusan, seumayang hana, yak beuet hana, iwoe keu hareuem. Bék lé meu'en chip, meu'en teukak iwoe keu hareuem apabila hana meujaga watée. Lakée meu'ah adik-adik. Meu'en chip macam-macam itu. Bék, jok chip-chip hapus tengok. Nyang ka sudah-sudah pigi mengaji. Nyang ka-ka yak beuet. Nyang ka-ka na jak u dayah, nyang ka-ka yak beuet, piôh di atra-atra lagée nyan, bék lé. Aneuk inong nyang muda-muda kalon keunoe, adik-adik nyang yak beuet, nyang keunoe. Ikah hana payah foto-foto keudeh bak WA. Hana peutamong-peutamong status keudeh bak Facebook. Jak foto-foto, jak peudeuh, nyang ka peudeuh nyan aurat. Kadang-kadang hana kasôk jilbab, nyan iwoe keu hareuem. Maté kah hana meuhapôh ata bak Facebook. Maté kah hana meuhapôh ata bak WA. Maté kah hana meuhapôh ata bak Instagram nyan. Maka meunan dum beuntuk teungku, iék keu pahala kah singoh. Meunyoe gét iék keu pahala gét, meunyoe hana gét iék keu pahala hana gét. Buang geutakak malaikat. Buang. Oh. Katanya, "Ya malaikat, pakon neupoh lôn tabe-tabe malaikat dari phon-phon neupoh sampai uroe nyoe putra salah lôn malaikat. Tah-tah cukôp trép ka neupoh lôn masa hana habéh-habéh salah lôn." Hai! Ka kateupeue kah? Hana, hana neupeugah, hana kateupeue lôn. Ikah hana kateupeue, na ka pernah kapeuék foto bak Instagram. Ikah na pernah kapeuék foto bak Facebook. Ikah na peuék foto bak Twitter. Maka foto nyan kah mantong ikalon di gob sampai uroe nyoe. Maka mengalir desya keu kah tabe-tabe. Ya Allah. Baru teuingat keu Allah. Adik-adik, bèk pajoh, bèk pajoh ha. Hai, bèk pajoh ha. Ikah na peureulèe aneuk saleh, mulai uroe nyoe jaga bèk pajoh hareuem. Hai, ngieng keunoe. Ladôm geutanyoe tameulakèe aneuk saleh watèe ka lahé, watèe ka ubé inoe. Geumeudoa teuk mak, "Ya Allah, aneuk lôn beujeuet keu aneuk saleh." Ka awai salah, aneuk saleh lom. Ka ubé inoe brôk lakèe aneuk saleh. Meunyoe peureulèe aneuk saleh nyan mulai dari dulu. Nabi Ibrahim sigohlom lahé Nabi Ismail peue geukheun, "Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin." Nyan sigohlom lahé Nabi Ismail geulakèe bak Allah beulahé aneuk saleh. Geutanyoe meunyoe peureulèe aneuk saleh, ikah teungoh-teungoh meudoa jeuet. Ya Allah, tapi bèk raya-raya that malèe deungon gob, pike kana aneuk tanyoe. Ya Allah, neubi lôn aneuk nyang saleh. Lam até mantong, "Ya Allah, neubi lôn aneuk nyang saleh." Watèe geuneuk bi aneuk nyang saleh, singoh geubi phôn peurumoh salehah. Geubi phôn peurumoh salehah. Ureueng agam saleh tanyoe tukang meudoa, ureueng inong salehah lahé aneuk saleh. Maka aneuk dari pane? Nyoe lakèe meu'ah meunyoe tapeugah huköm, aneuk nyan lahé dari mani. Mani geutanyoe. Maka meunyoe kayém tapajoh atra hareuem, jeuet keu mani, jeuet keu nutrisi tuboh, jeuet keu vitamin tuboh, jeuet keu asoe, jeuet keu mani. Dari mani nyan singoh jeuet atra hareuem. Tra kayém tapajoh atra hareuem, mani-mani hareuem, jeuet keu aneuk-aneuk hareuem. Peugah teuk, na nyang kheun lom. Na nyang kheun ureueng agam, pakon aneuk tanyoe nyoe batat that adék, eh? Padahai jih tadidik sép gét, hana tateupeue asai meuasai phôn dari atra hareuem. Eh, jangan suka makan haram. Deungö beugöt nyan. Nyan nyang haleue tapajoh. Dipajoh di Allah atra-atra gét, atra-atra haleue. Tipu. Adék-adék lôn nyang na mè chip, apoh. Bapak-bapak ilikot nyang mè chip apoh di malèe ngon aneuk miet. Inoe kon ureueng aneuk muda mantong mè chip. Nyan. Kadang-kadang kupiah, bibir raya, chip. Teungku-teungku mè chip. Geuchip na cit. Geubloe chip Teungku Imum. Bak kepala dukon bloe chip. Dah gel wan bi leh. Barakallah. Hadirin sekalian, nyoe mak meugang mi, insya Allah tameukhanduri. Meunyoe peureulèe undang teungku-teungku sidroe. Teungku, meunyoe na Teungku Junaidi, na Teungku Junaidi. Oh, hana Teungku Junaidi, undang abah. Oh, hana abah, empat na gurèe-gurèe. Teungku, lakèe meu'ah Teungku, teumalam na keugiatan bèk meugreb Teungku. Oh, hana sapeue na, belom. Teungku lakah rumoh dia. Pakon, kalau lôn undang aneuk yatim lhèe droe, malam mak meugang Teungku. Lagèe gok-gok Teungku, insya Allah Teungku, tem doa kureueng syiek lôn bacut. Na aneuk yatim lhèe droe, Teungku sidroe. Oh, ka bèrèh, taboh lam amplop Teungku, meu-20 ribèe, meu-50 ribèe, taboh lam amplop Teungku. Salam ngon ureueng nyang gleh meudoa keu ureueng syiek, insya Allah. Iwoe, Teungku, ureueng syiek lôn ka meuninggai Teungku. Taniet watèe tameukhanduri, beu ék khanduri nyan keupada dua ureueng syiek. Ka habéh. Ka seuleusai mak meugang. Dai tanyoe uroe mak meugang hana peureulèe pih le-le that tabloe eungkôt sie trok 5 kilo, 6 kilo. Nyan keubah lam kulkas deh. Eungkôt sie ka cukang. Di sampéng na saboh teungku deuk, ikheun deungon jih. Ikah padum uroe gai dalam. Oke, lhèe uroe gai. Tapi ngon jih ikei kapeue uroe meugang phon bloe jih. Hana geupeugah kalah, pane na, ikei ka kreueh. Jadi meunan lah. Ata beutép tiga baju mereka. Nyoe bèk le that keubah makanan. Nabi ni, ni keunoe. Kiban deh na? Bèk that ka lheueh ikheun, deuh lam YouTube ni. Jadi aneuk lôn tu. Beurangeh peurumoh lôn gara-gara ka. Maka nyang cukup yo dan Teungku Musa Mina, meunyoe tajak dakwah keudéh Aceh Selatan. Tajak dakwah u Aceh Selatan, tajak dakwah u Nagan Raya, cit yon. Baroesa lôn Teungku, gara-gara nyan karu rumoh. Idéh sigohlom ék dakwah, ipeuduek ateueh peulamin, ipeugah lagèe peulamin, bak peulamin duek. Bak peulamin duek Teungku. Bukan lagèe nyoe. Bak peulamin duek Teungku. Sab duek bak peulamin. Watèe habéh dakwah, teungku nyan, ureueng tuha nyan galakèe foto ngon lôn. Geuduek sampéng lôn bak peulamin. Klak foto. Aléh geupeuék bak Facebook, ikalon peurumoh lôn. Nyoe soe, ayah tuan. Ilikot gamba peulamin tu. Nyoe ayah tuan droe nyang barô. Anak ku ayah tuan, anak ku ayah lôn. Nyoe. Nyoe bèk meungalak-ngalak ni. Bèk neubohong ateueh lôn. Nyoe kalon. Nyoe duek ateueh peulamin ngon ayah tuan. Pane nyan ureueng lakèe foto. Maka lôn inong nyan ureueng inong lakèe foto siat nyoe. Nyoe Teungku, seumaken viral seumaken yo peurumoh nyoe Teungku. Yo dicok gob. Maka peurumoh lôn watèe geujak u Arab Teungku meudoa sipu bak Abah Rahman. Ya Allah, lakoe lôn bèk icok di gob. Bèk sampai icok di janda. Ulôn janda bolong. Nyan doa peurumoh lôn. Ilôn kubalek doa Teungku, "Ya Allah, bèk neuteurimong doa jih." Ilôn jawab icok gob Teungku. Ya, di sekalian ngon mulia. Ka, buka kim dah dia. Nyoe Teungku, ka sijeuem kan? Ilôn sijeuem geubi watèe di abah kan? 15 minit lagi. Pun tangka. Dah bagro. Hai kan, kan. Ni malam ni ayu. Ngieng. Sunat-sunat puasa. Nyoe tasambot buleuen Ramadhan nyoe beuseunang até. Bèk ilèe tapuasa seunang até menyambot buleuen Ramadhan mantong geupeuamphon desya geupeugah Nabi. Oh Teungku, kamoe na pakèk seumayang tarawèh inoe Teungku, peugleh balèe-balèe nyoe. Rumoh-rumoh peugleh. Nyoe ka teubalek Teungku, peugleh rumoh watèe tamong uroe raya. Salah Teungku, peugleh rumoh watèe tamong puasa. Watèe lam puasa meulabah rumoh Teungku. Meutikoh rumoh Teungku, tikoh watèe tamong lam rumoh hana teubiet lé Teungku. Ikheun bak ngon, ka teubiet dong, ka tuwoe geuh. Brôh mandum nyoe, hana teubiet lé. Padahai tanyoe peugleh rumoh Teungku menyambot buleuen suci Ramadhan. "Man fariha bidukhulir Ramadhan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Barang kasoe mantong nyang seunang até, farah, farhun, senang hati dengan datang bulan Ramadhan, nyoe mulai uroe nyoe neukalon. Ulôn tuan yakin nyang jak dakwah malam nyoe karena senang ngon kehadiran buleuen Ramadhan. Senang até. Ya Allah, ka toe buleuen Ramadhan. Na Teungku nyang sakét até. Apa salah? Nyoe tibuleuen aja tapi rukok dulu. Oke, saya ka puasa sekejap baju, ha. Dia tu. Oh, enggak. Mana mi baru tahu peugah mi, dia peugah mi. Nyan hana seunang até. Geutanyoe meunyoe keuneuk trok buleuen Ramadhan tu, ya Allah, ka trok lam buleuen Ramadhan, tameudoa, ya Allah, beumaté lôn lam buleuen Ramadhan, ya Allah. Tapi bèk Ramadhan nyoe, ya Allah. Lheueh meudoa, ya Allah. Nyan ku nyang meudoa, ya Allah, maté lôn lam buleuen Ramadhan, ya Allah, malam Jumat. Nyan keuh. Tapi, ya Allah, bèk malam Jumat nyoe. Trok keunan ulèe. "Man fariha bidukhulir Ramadan." Barang siapa yang senang hati dengan kehadiran bulan Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran, maka Allah akan geupeuhareuem jasadnya daripada api neraka. Nyan tingkat senang até. Ulôn tuan jameun na pernah lôn baca neu mi. Ureueng Yahudi na pernah geupeutamong syeuruga di Allah, karena tamong syeuruga teungku hak Allah. Tamong nuraka pih hak Allah. Di aneuk Nasrani nyan teungku, iwét-wét bak pasai teungku. Icok pisang teungku, ipajoh pisang. Kap ipajoh pisang. Geukheun bu ayah nyan. Geupoh bak jaroe. Pajoh pisang. Nyoe buleuen Ramadhan. Tahormati bacut ureueng Islam puasa. Eh, tanyoe kan Nasrani ayah. Ah, tahormati bacut. Ilok pisang lam babah. Nyan sagai teungku. Di sahabat ngon meulumpoe awak kafé nyan lam syeuruga. Tanyong lé sahabat, "Wow, pakon inoe kah? Hana salah ama?" "Kon hana, lôn geupeutamong syeuruga di Allah pakon? Karena lôn kupeumulia ureueng-ureueng nyang puasa." Dub ureueng peumulia ureueng puasa, geupeutamong syeuruga di Allah, ulôn ureueng puasa. Mi habéh sekalian ni mulai. Nyoe mulai malam phon. Malam phon pajoh saho. Kalian kenapa? Pajoh saho beuteulat, sunat teungku. Takhirus sahur, Sunat puasa nyang phôn takhirus sahur, peuteulat pajoh sahur. Poh padum tapajoh sahur Teungku? Pajoh sahur Teungku kira-kira geupeugah lé Nabi limong, lheueh tapajoh bu sahur, tabeuet 15 boh ayat Teungku ka watée imsak. Teungku, ilôn kupajoh sahur poh 2 na pahala? Na. Tapi afdol lagée tanyoe seumayang tahajud. Seumayang tahajud ilôn Teungku poh 10 malam jaga ngon tahajud jeuet-jeuet. Teungku, ilôn poh 12 malam ngon tahajud jeuet-jeuet. Teungku, ilôn poh 4 malam ngon tahajud jeuet-jeuet. Ilôn Teungku poh 4 lewat 20 ngon tahajud jeuet-jeuet. Jeuet. Tapi dah yang paling afdol ketika di sepertiga malam, makin toe ngon sepertiga malam, makin le pahala taseumayang tahajud. Meunan cit pajoh sahur. Ilôn Teungku kuwoe poh 12 pajoh sahur Teungku, na bu basi nyang takat Teungku. Jeuet. Ilôn Teungku poh 2 pajoh sahur. Jeuet. Tapi ilôn Teungku teungoh 5 pajoh sahur. Imsak poh padum? Poh 5 kureueng 15 Teungku. Nyan nyang paling gét pajoh bu sahur. Bu sahur walaupun bacut pajoh, fihil barakat. Karena dalam bu sahur na keberkahan. Tapi ureueng inong cukup le pahala watée buleuen puasa. Geubeudôh phon poh 4 ka geubeudôh. Tapi teuh geutroh eungkot kon gatok nyiek lé. Hai phon geubeudôh phon ni gatok eungkot laju ngon gatok nyiek lé phon. Salah-salah beda ni. Nyan baru geutroh eungkot ni. Di ureueng inong, di ureueng agam, aneuk-aneuk mantong teungeut tu. Di ureueng agam, di ureueng woe poh 2 ni. Di ureueng inong bak dapur tu. Ureueng inong hana peureulée brat-brat that keudeh. Watée sahur hana peureulée siti kaméng keudeh. Ha, peugah bubur teuk sambai mantong. Ha? Kongkong masin, boh manok dadar mantong. Di ureueng inong kok le pahala ka geupeuduek, alèh geupeuduek baru gak peugah lakoe. Bang, abang. Abang. Macam ureueng inong cara peugah lakoe macam. Na nyang bak dapur, woi. Oi, dah. Na nyang model na ureueng inong. Nyang model na mangat di. Nyang surok tiga bayar di dah. Pulang, pulang. Nyan na nyang peugah suboh ureueng inong model nyoe. Bedah, bedah. Leumo-leumo kai bedah. Leumo-leumo bedah. Nyan lakoe lagèe leumo bedah. Nah, jadi beuna. Kita nyoe meunoe peugah lakoe. Bang. Suboh, bang. Bang, sahur, sahur, bang. Ladôm di ureueng agam nyang cukup parah lah ureueng agam, model agam. Lheueh geupugoe buet peurumoh, geupurumoh cukup hék ka geutagun sahur, lak geubeudôh, peue kheun. Ka pajoh kah mantong, ilôn ka lheueh pajoh mi bunoe bak bang baka. Nyan cukup sakét geukheun di ureueng inong. Hana yum lôn mang. Oh, lé geubeudôh, geubeudôh. Mending kan neubi neupajoh bacut. Maka ilôn ni meunyoe peugah-peugah laju. Bunda, na pakat pajoh sahur, pakat. Ah, ayo beudôh sama-sama. Ha, sama-sama pajoh sahur. Walaupun bacut, mulai-mulai boh ap mantong. Lheueh tapajoh sahur, taniet laju. Teungku taniet malam-malam pih jeuet, jeuet. Bu sahur walaupun bacut. Ureueng inong lam buleuen puasa le paha. Ureueng inong kok le pahala. Beutôi. Magun-magun nyan mandum pahala. Makin meureuôh teungoh magun raya apui, raya apui kompor. Reuôh nyan peupadam apui neuraka. Maka teungoh watèe magun meutoe-toe ngon kompor. Nak le jeuet troh, makin le reuôh makin göt. Tapi ureueng inong teungoh magun bu sahur bèk pèt-pèt. Na ureueng inong model. Gobnyan mangat geuh keurong. Woe poh 2. Karu gob lom meunoe hana. Nyoe poh 4 tamanoe lom meunoe hai. Na keunan pèt-pèt nyan hana lé pahala. Ini bèk pèt-pèt. Kira magun tahu. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Nyan hana payah tamah sira lé. Kai poi babah maté keurôi. Ni habis sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pajoh bu sahur walaupun bacut lagi. Nyoe sang nyang jok peutulông Teungku Samina. Nah, tambah geuh taroe. Ilôn kana beutôi-beutôi terbaru, bèk nyan tapi-tapi lah. Beri meutuha dah lagi. Nah. Makan tu, gede tadi, gede kalau taroe. Ilôn lagèe ureueng minta seudeukah tu. Ilôn. Hana dia kan? Nyan, mending kami tanya walau nyoe kut beutôi lah. Panitia nyang telepon lôn sigoe. Biasa panitia tanya, dah beutôi Teungku, tonan Teungku, padum, enteuk meunoe Teungku, tanya walau nyoe hana. Kum samina telepon lôn sabe-sabe. Beutôi roh paléng gak geujok. Lakèe nyang putéh lom. Lagèe awak Arab. Idong hana. Lagèe awak teungkot. Teungkot hana gak keunoe. Dah, dengar kena lé. Ulôn beuklam woe di Aceh Teumieng poh 4 trok rumoh. Habéh seumayang suboh beurangkat rumoh sikula bunoe ujian. Di peungarahan ka aneuk miet ujian, lôn ceuramah bunoe bak Stikes Muhammadiyah bak SMK Farmasi, peuet poh 11. Lôn terima kasih kepada Hotel Diana. Lôn telepon keu Hotel Diana, "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Lôn teungeut, Kak." "Cak ék." Peuet paih jawaban. "Lôn hana lôn woe lôn sukon, Kak, malam na ceuramah di tingkat." "Silahkan Pak Ustaz pakai fasilitas hotel kami." Maka bunoe geubi éh lôn bak Hotel Diana free. Nyang meunan mangat jeuet keu teungku. Takalon muda patöh na lagèe. Inoe boh u, idéh beurambot likot. Nambai nyan, mangat jeuet keu teungku. Maka meunyoe peureulèe aneuk peumulia mangat jeuet keu teungku. Teungku cukôp mangat. Trok jak sambot, bunoe na ureueng sambot lôn. Ha, ni kala trok keunoe geubi kueh, geubi nyoe, geubi jéh, geubi khanuri walaupun geutulak bunoe. Ateueh agak bi lom. Jadi, watèe woe eunteuk geubi amplop macam. Ha, gitu, teungku na guna teungku. Panitia bèk tuo. Jadi meunan. Ni habis sekalian yang dimulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pajoh bu saho, walaupun bacut pajoh, karena bak bu saho na berkat. Kami. Nyan berarti ka trok watèe imsak, bèk lé pajoh bu saho. Ha, tapi tanyoe meunaji bak ibang seuboh hanjeuet lé pajoh. Tapi nyoe bèk meukarat-karat that watèe imsak nyan ka. Mi, geutanyoe lam sunat, lam berpuasa le, hanjeuet kheun keu gob, hanjeuet meulhö, hanjeuet gosip keu gob, macam hanjeuet geutanyoe. Maka geutanyoe payah tajaga. Meunoe, na lhèe boh golongan ureueng-ureueng puasa. Na nyang puasa para nabi. Di nabi geupuasa trok bak até geupuasa. Até hantom tuwoe keu Allah. Geutanyoe han ék that gaya-gaya meunan. Nyang keudua, puasa para ulama. Di para ulama teungku mata geupuasa, jaroe geupuasa, babah geupuasa, dumpeue geupuasa. Geutanyoe teungku iwoe lam puasa keulhèe. Geukheun lé Nabi nyang puasa keulhèe, "Bismillahirrahmanirrahim. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal athasy." Le that umat lôn nyang puasa, tapi sungguh sedikit nyang geuteurimong puasa jih, kecuali rasa lapar dan haus. Geutanyoe puasa model-model tanyoe, puasa theun deuk ngon theun grah. Babah kheun keu gob, mata kalon atra gob, geulinyueng deungoe atra hana gèt, gaki ijak bak atra hana gèt, jaroe cok atra gob, macam buet nyan pahala puasa cit hana lé. Maka geupeugah lé Nabi, "Le that umat lôn nyang puasa, tapi hana geuteurimong puasa umat lôn. Nyang geuteurimong adalah hanya theun deuk ngon theun grah." Mi, na peureulèe seuhat. Di kota Lhokseumawe uroe nyoe ka mulai na keujadian barô. Asai uroe Minggu zumba di mana-mana. Aerobik di mana-mana. Senam di mana-mana. Ureueng inong-ureueng inong kong beulangong dum ka jak bak teumpat zumba. Ureueng inong-ureueng inong nyang teumbon-teumbon ka jak bak teumpat aerobik, bak teumpat senam. Kadang-kadang ikeue-keue ureueng agam deungon musik. Oke, berdiri-berdiri. Satu, dua. Angkat tangannya. Nah, ni kalau nunggu. Lôn nak dengar. Kadang-kadang teungku ikeue ureueng inong likot ureueng agam. Na model teungku senam meunan. Ikeue ureueng inong. Kadang-kadang teungku cit ikeue awak agam idong. Kalon nonton, di ureueng agam likot, hana geuteumé nonton, likot buku mata lagi. Kalon, tidak syadum nunggu. Na sehat teungku olahraga, sehat. Tapi meunyoe peureulèe beuseuhat teungku rot makanan jaga, maka puasa. Ni kalon. Jak seunam, peureulèe tuboh beurampi. Ilôn meunyoe masalah tuboh ureueng inong teungku hana peureulèe that neupike teumbon ngon pijuet teungku. Tinggai tanyong bak lakoe sagai. Sak woe rumoh, neupok lakoe. Abang, nol. Peura dik. Bang, ilôn ubé noe ka cucok. Ka jeuet bak droen. Oke dik, bèrèh ali bah. Ubé noe mantong. Ka jeuet. Hai, kau buka pintu tambahan ilôn. Ladôm di ureueng galang, ureueng agam galak nyang pijuet. Nyang watèe jak meumpot-pot. Watèe geujak meubagah trok. Bang keudang bak binéh jalan, jak moto pelangi tu. Kali keudeh gobnyan, ambil depak nyoe dah trok ke. Di ureueng agam kadang-kadang galak keu model lagèe nyan. Maka tanyoe ureueng inong masalah badan tergantung selera ureueng agam. Meunyoe peureulèe beuseuhat, jinoe na seuhat seunam, seuhat Teungku, tapi woe seunam nyang hana seuhat Teungku. Seunam ubé-bé tiga, teubiet óh ubé-bé raya, woe hinan piôh bak bakso koko. Dua boh mangkok sidroe pajoh, alasan bak ngon, "Udah capek kali dua mangkok lah." Kana ka hék that pajoh bakso dua boh mangkok, bugureng dua boh, pijuet tu. Ilôn hana masalah beda nyan. Abang, adik sebesar ni kayak mana, Bang? Oke, lanjut. Tiga raya ni. Nah, long kita lain. Teuma jih meunyoe peureulèe pijuet ureueng inong cukôp mangat, bah. Ureueng agam péng saboh tiun. Pijuet keudroe tu. Hana payah ikot zumba tu. Tibeuleueng lheueh meukawen lakoe tu, plak binoe tinggai badan tu. Bukan pijuet that. Kupikir keudroe makan hati tapi, bah. Cit pijuet keudroe ya. Ureueng inong teumbon bahagia. Berarti lakoe gobnyan sayang. Geumagun carông, teumbon galak tu. Nyoe na ureueng inong kadang-kadang, watèe geuseukala meukawen teumbon keudeh, watèe lheueh meukawen pijuet, ikheun gob hana bahagia sagai ka ati nyan. Seukala meukawen ubé raya badan lheueh meukawen pijuet. Tapi na ureueng inong seukala meukawen pijuet, watèe lheueh meukawen ubé raya badan. Alhamdulillah ya Allah, na peningkatan gizi ya Allah. Tang inong nyan hana jak tahu pajoh-pajoh sagai. Nyan urusan, tapi meunyoe peureulèe beuseuhat lom, puasa. Geutanyoe pakon hana seuhat watèe puasa? Karena geutanyoe tapreh muka untuk pajoh watèe buka. Bu beungöh, bu cok uroe, bu seupôt, beugabong watèe buka puasa. Padahai seuhat teuma. Poh 4 ka mulai. Keudè gendang. Poh 4 ka mulai rawan nyoe. Lagèe awak putéh restribusi. Dum peue nyang meukat dikeue meuseujid Cunda, lom mandum. Ék Honda lom. Tanyong lom, "Adik peue haba?" "Beurorom, Bang." "Bang, risol bèk tuwoe beuh." "Bang, bak wah cit." "Bang." Cindoi, Bang. Dum peue tapeusan balas dendam. Nyan puasa tanyoe. Poh 4 tajak u keudè Teungku, poh 4 tajak u Cunda Teungku. Ka dum peue hawa teuh. Ulôn tarek uroe cukôp tarek 30,6 derajat Teungku. Ban taeu karét Teungku, tapike bak mata Indomie Teungku. Karét ikat-ikat nyan. Lagèe Indomie bak mata. Dicindoi warna mirah. Poh 4 taeu cindoi nyoe. Bèk ilèe taeu cindoi nyoe. Abah meukat cindoi geusok bajèe mirah nyan, nyan hot aja. Takheun bak lakoe, "Ah, nyan neubloe ayah. Nyan toh, nyang bajèe mirah nyan." Hai ureueng meukat, "Nyan, nyan, nyan, nyan hawa tu. Nyan, nyan hawa tu." Bèk ilèe taeu ureueng meukat cindoi, geureubak cindoi hawa tu. Ulôn geureubak cindoi lukih warna-warna mirah. Geutanyoe cok bloe mandum Teungku. Nyan, sang-sang taneuk peuhabéh mandum Teungku. Biasa puasa tanyoe meunan. Sang-sang mandum taneuk pajoh. Poh 6 ka geususon buet peurumoh tu. Di peurumoh tanyoe gagak mita glah-glah panyang lom. Biasa nyang glah-glah ék nyoe glah-glah panyang. Peuduek inan mandum. Boh rorom. Dugok. Bakwan. Asai kana bakwan, kana risol. Bakwan di ureueng peugah bakwan lam buleuen puasa cukôp paléh akai. Cit ka geupeuduek udeueng saboh inan. Di udeueng ka cikok keuieng-keuieng bak iduek inan. Ikheun bak ngon di sampéng, ingkée sakét that. Dari beuklam kau, wien hinoe. Capli cit kana capli saboh. Poh 6 cit ka meuduek nan buka puasa tanyoe. Buka puasa geupeugah Nabi bunoe hana pahala. Poh 6 taeu lé jih. Dek, na ka kantô baterai jih. Lôn kantô ya, dua go kantô. Hana jak-jak sagai yo. Keu jeuem ka icah tu. Akalin ka bloe akali. Ma baterai habéh. Na ta Cina peugah sang ah. Cit lambat ijak. Nyambut. Di ureueng inong lé geuboh mandum. Di ureueng agam tanyong, "Dek, bakwan lôn lôn lom bunoe ho?" Epa geuduek trek inoe ata lôn. Dawa gara-gara bakwan, nyang tanyong lom. "Bunoe na kubloe 60 dua krek, na ka deugut." "Na bang, ateueh beuet." "Ka beuet jinoe aju, lôn ulèe dua aju." Ka jeuet ulèe kawan nyan, keu lôn ulèe. Lôn palang rumah tangga, teupeue aju. Beda wa. Nak dengar apa na? Ijah gara-gara jeuem lambat that ijah. Kalau dia. Kalau HP lawét nyoe, nyoe jameun dia nonton TV, lôn HP. Nyang ka tiap nyoe. I tubée, i u, i cindoi bunoe, i teh, i kupi, i putéh, i glok. Tantang keuneuk jieb nan tu. Nyan perhatian ujeuen hana lé tacok, i cindoi kleuk labah. Kalon buet rumoh. Abang, awai dak buka puasa kah? Eh, hai musu, kon bang, ambulan lewat. Nyan ambulan keuneuk buka puasa. Nyan puasa nyoe dup-dup, meurumpok pahala puasa. Neukalon mi cara buka puasa nak peugah. Mi, nyang penting singoh neubloe boh kurma. Geutanyoe buka puasa keu Nabi. Nabi ka lheueh geupeugah geuyue sunat buka puasa ngon boh kurma. Iteliti di awak-awak peneliti niku pakon boh kurma. Karena boh kurma mamèh. Ternyata apabila tanyoe teungoh deuk tapajoh boh kurma nyang mamèh nyan, maka kembali stamina tubuh, kembali kesehatan tubuh. Tubuh nyang teungoh kosong bunoe tatiek ngon boh kurma nyang mamèh nyan, ternyata sehat. Maka jih geupeusunat boh kurma. Karena jameun pih nyang ideh na boh kurma. Sang-sang meunyoe na boh kuyun, bèk buka puasa boh kuyun. Man teungku ilôn hana boh kurma, teungku nyang na saka, teungku kupeugah i mamèh jeuet, jeuet. Nyang penting meumamèh lé phon jih. Teungku ilôn saka hana, boh kurma hana, ilôn na peurumoh mamèh, teungku. Kiban cara teungku, ayo peurumoh lé. Buka puasa lé hana. Ni habis sekalian nyang mulia. Nyang peureulèe keuneuk peugah, buka puasa tanyoe bèk lagèe ureueng deuk. Ngon boh kurma. Neu cara buka puasa lôn peurunoe. Nyoe lagèe ada mutu dia kan? Tak ada susu ni. Tapi dah tutur ni. Apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Hai mi, Nabi Muhammad geupeugah di Siti Aisyah rumoh geuh, han ék geutanda lé Nabi lam buleuen Syakban teuh geupuasa teuh hana geupuasa, pakon rab di uroe lam buleuen Syakban Nabi geupuasa. Bahkan na geutanyong lé sahabat, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, wan, hai Muhammad, ya Rasulullah, di gata lôn kalon kayém that tapuasa, pakon tapuasa kayém that? Peue nyang tamita?" Geukheun lé Nabi, "Ulôn mita watèe buka puasa." Pakon watèe buka puasa? Karena watèe buka puasa mustajabah doa. Ternyata watèe buka puasa geuteurimong doa. Maka wak saboh uroe Nabi Musa neukheun bak Allah di ateueh Bukét Tursina, "Ya Allah!" Meunan cara ceuramah nyan. Jadi watèe teungoh-teungoh ureueng, wah, ya, habéh. Nah, mudah-mudahan watèe teungoh buka haba meunan. Raya lé putih agam meunan. Maka adik-adik belajar muhadharah. Nah, muhadharah. Belajar pidato muhadharah. Ngan undang lôn sigoe nak peurunoe. Nah, muhadharah sigoe. Ji muhadharah tergantung jaroe, kalon jaroe. Abah ngon jaroe beusesuai. Meunyoe Allah tunyok watèe, Allah Maha Tinggi arti. Jadi kadang-kadang lucu awak muhadharah. Allah, aku yub tadi. Ya, naik dia yub Allah. Saking grogi. Allah yang telah menciptakan tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. Masalah aju muan. Langét watèe ada nyoe. Trok keunong bayar taolah lagu. Bak pidato nyoe seni. Bak pidato nyoe seni. Lagèe ureueng main bola seni. Bak pidato pih na seni. Nyoe meunyoe tapeugah haba, meusu contoh. Telepon tajak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam nyoe geutanyoe tapeusambot Ramadan. Maka geutanyoe tapuasa. Tapuasa beuka tanyoe maté. Nyang hana cocok nyoe. Ikheun aneuk muda likot tawak. Dipeugah awak aneuk muda likot, ikheun pakon, ikheun mata udép, manoe maté. Cocok tapeugah maté bak awak nyoe empat nyoe. Nyoe nyang jujur malée. Dia segera maté itu mo. Nah, keunoe tapeugah maté gitu. Keunoe. Nyang tuha-tuha nyang peureulèe peugah. Keunoe tapeugah cocok maté. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geutanyoe akan trok malaikat. Cocok tapeugah keunoe. Mat nyoe dia peugah masalah maté. Patéh. Nyoe. Nyoe kon maté tapeugah, nyoe tapeugah masalah nikmatnya perkawinan. Tapeugah nyoe. Ka pada peugah kan? Akan trok dua droe malaikat bak geutanyoe Mungkar dan Nangkir. Ikheun lé aneuk likot ju, "Wah, apa ni?" Ya Allah, jun gura likot insan ya Allah. Nyoe beuna. Maka gurèe-gurèe nyoe lakèe meu'ah gurèe. Geutanyoe seumeubeuet beuna seuni cit ngon aneuk miet. Aneuk miet tapeukhém-peukhém sigoe-goe. Bèk na gurèe-gurèe seumeubeuet teugang sabe-sabe. Nah, dari phôn geuék di balèe. Alam nyoe, nyoe, beuet kajuri, beuh. Kain, kain. Dan ini meunoe nyoe. Nanti dua bamai tu, mak lôn apa beuet lé, mak. Bahkan umur di punya mak. Dari phôn geuék, "Assalamualaikum." Geude dia. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Aduh. Jadi, dia beuna, dia beuna seni mengajar. Ni hadirin sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Deungoe keunoe. Ka. Darab Nabi Musa neutanyong bak Allah, "Ya Allah, soe hamba Droeneuh nyang paleng toe ngon Droeneuh, ya Allah?" Neukheun lé Allah, "Nyang paleng toe ngon Lôn adalah umat Muhammad nyang ibuka puasa lam buleuen Ramadhan dan item meudoa keu Lôn." Hai Musa, i gata watèe tapeugah haba ngon Lôn, watèe tabeucakap-cakap ngon Lôn, gata ngon Lôn na ribèe hijab peumisah antara geutanyoe. Tapi umat Muhammad nyang keutika ipuasa, dibuka puasa di buleuen Ramadhan item meudoa ateueh Lôn, maka antara Lôn ngon umat Muhammad nyang meudoa ngon hamba Lôn nyan tak ada hijab peumisah antara kamoe. Neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, neupeumaté lôn uroe nyoe, ya Allah, neupeuudeb lôn meunjadi umat Muhammad, lôn hawa lagèe umat Muhammad." Geutanyoe maka jih watèe tabuka puasa ureueng agam pakaian beusopan. Paleng kureueng tasôk bajèe-bajèe luweue-luweue, ijakrong-ijakrong nyang meutôb aurat. Beukaleuh na ié seumayang bak tuboh teuh. Di ureueng inong paleng kureueng beukana mukena-mukena, beukana ié-ié seumbahyang geutanyoe pakon, karena untuk meudoa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Adik-adik, pakai jilbab watèe buka puasa mustajabah doa. Bèk tatok luweue èk. Ngon alasan su'um kadang-kadang di ureueng inong ngon bajèe daster. Pakon? Kureueng lagak, kureueng adab meudoa dikeue Allah Subhanahu wa Taala. Aji di kalian cara buka puasa. Lam buka puasa sunat geupeugah ta'wilul futur, peucepat beubuka. Teupat watèe buka, karena bak masa nyan mustajabah doa. Ladôm na ureueng geukheun peurumoh, "Bang, buka puasa, Bang, ka trok." Anoe peuet lôn lapang dan deuk. Hanjeuet mi, buka puasa bak teupat watèe na pahala. Bai musoh, jieb ju ie telepon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Biasa keu étnan sagai. Kupanyang doa. Panjangkan doamu ketika buka puasa. Aduh, jangan saya kabar buka puasa, doa kamu kerat-kerat. Allah, na beururung labah kamu. Lawan-lawan ngon beururung doa. Hana ada doa antara beururung ngon doa. Panjangkan doa. Di ureueng inong meudoa panyang wajib. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, neukalon lakoe lôn, ya Allah. Puasa tan watèe buka, oh, nyan phon duek. Tak icah. Neukalon lakoe gob galak, ya Allah. Neukalon lakoe lôn, ya Allah. Wajah hitam. Muka bonéng. Mengadu bak Allah. Kupanyang doa. Ya Allah, aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang soleh, ya Allah. Memang na salah, ya Allah. Tapi bèk buet tapi-tapi salah, ya Allah. Neupeumulia keuluwarga kamoe, kupanyang doa watèe buka puasa. Dua puluh jeuet. Ban teungku bèk panyang-panyang that, deuk teungku ubé ék neutheun, kupanyang doa watèe buka puasa, karena bak uroe nyan, bak masa nyan, teungoh mustajabah doa. Cok boh kurma lhèe neuk, pajoh neuk. Cok kueh meutikrek pajoh, ka lheueh na ie seumayang, jak seumayang mugreb, mangat pruet-pruet teuh. Seumayang mugreb, abéh mugreb meunyoe peureulèe pajoh bu, pajoh bu meudua neuk, mangat tajak taraweh. Pakon? Pruet hana that droe watèe teungoh deuk bunoe, tapasoe ngon makanan ala kadar. Kadang-kadang watèe tabuka puasa, tanyoe cit meunandum tacurok lam pruet. Beku tapeumeu'en. Komat sum. Teupeu ilôn teupeu. Ban taneuk beudoh meunoe payah dayang. Beutôi dik, beutôi dik. Asai keunong pruet pura meuruah. Nyan puasa deungon leubeh nyoe. Maka beuna perubahan lam puasa. Itanyoe ka tatem puasa malam ngieng nyoe. "Man shoma Ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Barang siapa yang item puasa karena Allah dan ikhlas karena Allah. Puasa karena Allah, ikhlas karena Allah, geupeuampon dosa-dosa yang telah lalu. Uroe tapuasa, malam, "Man qama Ramadhanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Malam tapeurayeuk-rayeuk malam Ramadan, tabeuet, taseumayang tarawih, tatadarus, itu merupakan cara kita membesar-besarkan, mempeurayeuk-rayeuk malam Ramadan. Maka mi tarawih bèk tinggai. Teungku Imum setel. Bèk tajam that. Bèk lambat that. Pakai aneuk-aneuk muda. Aneuk-aneuk nyang woe-woe bak dayah hidang keu imum. Nyang tuha-tuha keudéh aju geusé. Nampak bangka keudéh. Bèk ka tuha mantong monopoli untuk dong keu imum. Ka tuha meutuboh hana lé. Gobnyan bang, gobnyan kamat, gobnyan dong keu imum, gobnyan maté dua sidroe. Aneuk ureueng tuha, yue aneuk-aneuk muda, peugöt daftar tiket untuk jadi imam. Malam nyoe nyang al-muazin Teungku Zulkifli, nyang kamat Teungku Alek, nyang dong keu imum Teungku Zarkani. Ha. Ha, mai bang aneuk muda malam tarawih. Seumangat nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang hana ineuk jak, payah ijak ni. Rumah guru cerita gua awak bang. Go, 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 ya jenguk. Ya Allah. Ya, hana nak seumayang tu. Tapi meunyoe ureueng tuha bang, kon kan hana seumangat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keu jurul mau ikan aku jawab malam nyoe. Aneuk muda lah pakai, nyang muda-muda. Ureueng tuha ngieng kalon, ureueng tuha jaroe beukayée meunoe, ngieng keunoe lé. Jaroe ureueng tuha beukayée meunoe. Jaroe ureueng tuha, aneuk muda ipeubuet. Aneuk muda göt. Aneuk muda ipeugah dakwah. Aneuk muda ipeurayeuk Maulid Nabi. Jaroe ureueng tuha beumeunoe. Bèk jeuet keu ureueng tuha ulo-ulo. Provokator lam gampông. Nah, muda-muda nyan udah. Dumpui ai peugah udah. Nampak dia tok pre tu. Ya, man. Nah, kalian keunoe. Ijak aneuk muda. Malam nyoe berangkat raweh anak muda. Dik, hai dik. Oi. Ka pikée teungku laén kah? Ya, lalu gurée-gurée nyang perlu peugah-peugah awai, laén pikée teungku. Dek-dek ngaji peugah haba. Di Badri tu. Ayo dah, ya. Ini popo, peugah-peugah mana dah. Ah, ini no. Bijak aneuk muda, malam nyoe aneuk muda, semangat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, baru itu bang. Iqamat dia aneuk muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Udah, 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 udah. Udah, udah, udah. Keren, keren, keren. Nyang dai mum aneuk muda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Waladdallin. Amin. Manga ureueng. Nyang keu seulaweuet bèk muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Wah, ya, ya. Jén-jén lam gampông ada. Nyang lagèe jén payah plueng ladôm. Nyang pih aneuk muda tu. Nyang peugah pengumuman bak-bak ié pih aneuk muda. Nyang nang bak ié malam singoh. Kak ni, kak nah, kak lama. Neuba, neuba, neuba. Malam singoh keunong peureulèe ureueng tuha sakratul maut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keliru. Hai, lihat, lihat, lihat. Tukang mak turun dua. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna, nah, betul lom deungoe, Bang. Kan dah boleh aneuk muda. Nyang dong imum turun dua di imum tarawih, geudong nyan lom. Nafah han trok lé. Ureueng ka maté. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, Mbak. Oh. Pakai awal. Nyang keu teulaweuet dulu lah. As-salatu tarawih rahimakumullah. Pah dengan 12 lheueh tarawih. Aneuk-aneuk muda bangkit. Anak-anak muda, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Bangkit bela Islam, perjuangkan Islam. Fi ayyi ardin tata' fa anta mas'ul anil Islam. Di bumi manapun kau berpijak, maka engkau bertanggung jawab atas Islam ini. Amin. Ka ureueng nyang na puasa, jeuet meu-uroe, nyang lucu Teungku meunoe, puasa tan, sapeue tan, watèe takbir ka jitrok phon biji. Bak saphon klik lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Klik lah biji Teungku. Nyan cukup paléh ureueng. Puasa tan, tarawih hantom jak, watèe takbir klik lom. Ikot-ikot keu ibu sagam nyang ka paléh. Puasa tan, tarawih tan, ka klik keunan. Ka klik lagi. Nyang na-na puasa, neueu leubeh. Allahu Akbar, Allah. Nyan aneuk tanyoe lam buleuen Ramadan bèk bloe-bloe marcon. Nyan. Na kadang tanyoe kan mureh-mureh, geubloe marcon, teuk marcon, teungoh-teungoh ureueng tarawih teuk marcon. Lé keujadian gampông lôn. Di sampéng lôn seumayang na ureueng latak. Na ureueng teuk marcon, ipeukeue ateueh meulasah. Asli deungoe, pum, tu marcon nyang deungoe seumayang. Beutôi meunan nyoe. Pap man. Hai ureueng latak. Teungoh seumayang nyoe beutôi meunan. Pap man. Kupeugah ilôn, ilôn sampoe nyan, bèk teumeunak, Abang. Lôn teungoh seumayang pih aku pingat nyoe. Kadang-kadang manyak teuk marcon. Nyoe ka meunan, malam uroe raya pih ka marcon nyoe. Malam uroe raya, uroe raya marcon aku. Nyan padahai aneuk hana mak, nyang mak ayah. Ayah nyang paleng galak lôn marcon padahai aneuk. Nyan na teungku-teungku geupeugah, nyan agak ulok-ulok bacut nyan. Tapi beutôi geupeugah nyan ulok-ulok. Nyan kan? Nyan malam uroe raya, padahai malam uroe raya malam rahmat. Teuk marcon sibak watèe. Pum, pum. Geupeugah malaikat Jibril geuwoe bak. Malaikat Jibril padahai keunan putreuk rahmat, geuwoe bak Allah. Hana katreun ngon malaikat Jibril, hana katreun, itiba. Itu ka mulai-mulai meunan. Nyoe adat-adat gob nyang tacok. Adat-adat gob kacok nyoe hana peumeurusa pih. Nyang hana-hana göt pakèk nyoe. Nyoe tapakèk jih nyang göt-göt, nyang hana göt taböh keudéh. Lagèe malam nyoe tapeugöt menyambut Syawal göt-göt, tapeugöt Isra Mi'raj göt-göt, tapeugöt Maulud göt-göt, tapeugöt Muharram göt-göt, dukung Nuzul Quran göt-göt, malam tasbih tapeugöt göt, dukung. Ata rot, hari ibu, hari Valentine, tahun baru Masehi, hana peureulèe tapakèk. Ini tapakèk ata rot mantong. Ulok-ulok. Alhamdulillahirabbil alamin. Mungkin malam nyoe, nyoe sebagai harapan lôn tuan. Tapi nyang paleng penting Teungku, bismillah lôn dari jauh, nyang hana hubungan keunoe. Mungkin lôn infak 550 Teungku malam nyoe geujok seudeukah 500, tugoe 50 lôn. Mungkin Teungku, mungkin. Tapi Teungku neupeugah lôn, bèk hana neuinfak bacut, bèk hana neuwakaf meusaboh mètè di ata droe, malèe deungon Allah Subhanahu Wa Taala. Bèk sampai bak rumoh beuet nyan, bak tanoh nyang ka geubloe nyan, hana rôh nan tanyoe. Jamaah. Watèe geuhôi nyang droe tanyoe tadi. Bagus. Nyang wakaf-wakaf tanoh u meulasah, u meuseujid, u balè beuet tamong syeuruga. Ah, bang geuhôi, oh, labo-labo. Junaidi Ilyas. Ilôn pun. Tamong, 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 tamong. Tolong. Nah, untuk peugah tadi. Gusi. No. Pak Jack. Beleh, beleh. Pak Jack, beleh. Kum Samina, tamong. Habéh tamong lôn nunggu, laén mau tinggai. Mana ke ya? Oh, mana ke ya? Nak kau kawin? Mana ya? Cek ramé ureueng hana keuneuk. Geutanyoe mi tamong syeuruga kon ngon ibadah, tapi tamong syeuruga ngon sayang Allah. Maka buleue buet-buet nyang tapeubuet, buet-buet yang menghadirkan berkah dan sayang daripada Allah. Tameulakée beureukat Ramadhan geuh, marhaban ya Ramadhan. Tameulakée tanyoe beumeurumpok lam buleuen Ramadhan dan tameulakée tanyoe beuék ibadah lam buleuen Ramadhan dan puasa tanyoe beugeuteurimong di Allah Subhanahu wa Taala. Teungku, ureuëng-ureuëng puasa peue teuma geubi, Teungku, bèk uteuk. Ureuëng-ureuëng puasa peue teuma geubi, kalon keunoe, ureuëng nyang na puasa. Jibril! Geuhôi Jibril di Allah. Cok makanan-makanan dan minuman-minuman nyang lezat lam syurga, Jibril. Jok kepada hamba-hamba lôn nyang na puasa lam buleuen Ramadhan. Mereka sudah berpuasa di bulan Ramadhan, maka saatnya mereka berbuka puasa. Ateueh Ustaz Junaidi keunoe makanan. Pluak, wah, wih. Ateueh Abah na makanan. Pluak, wah, wih. Ateueh Teungku Samina. Pluak. Ateueh kepala dusun, tahan naik nyan. Hana teupeu na, nyang hana-hana puasa, lagi mahal. Nyang hana-hana puasa, kalau nyang hana puasa, teungoh akan geubi bukaan puasa di Allah, bukaan puasa spesial. Ketika lam padang mahsyar ureuëng grah, ureuëng deuk, maka tanyoe nyang na puasa meurumpok bukaan puasa. Terima kasih atas segala perhatian, lakée maaf atas segala kekurangan, kami minta maaf, yuk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم سلمنا وسلم إيماننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم قلوبنا وسلم عبادتنا وسلم أهلنا وسلم أموالنا وسلم أولادنا ببركة شهر رجب وببركة شهر شعبان وببركة شهر رمضان يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah. Terima kasih atas segala perhatian. Lakée maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.